Hi guys, rimchaksoa ka·satai angni gitalgipa video Pretty Moment-ni vlog-ona. Da·ode bilongen rang·san gitik gitak gimik kamrangkon dakna nangjok. Angaba neng·ade neng·aha indibangba, jedakemangba na·songna iako anga an·tangni gimin ma·siatna sikaha. Ian da·ode angaba gitik gitak da·o ia documents-rangko Shillong-china ra·angna nangana. University-ona on·titi kam nangenga. Nikemna da·ode, ade knalni giminde bilongen ready ka·sona nangjok. Pring nina nanggen, 5 taoni de·jagenchim ong·a, ong·ode haida anga niuchi srapjanaba gnang. Nikemna aro pringni bako re·angjagenchim ong·a, ong·ode haida uchi 2 bajirang, 3 baji dakarangonaba sokejanaba gnang. Mainanoba uchi anga angni kamko matchotna gita anga 5 bajina skangan ba 1 baji ba 2 bajina skangni uni ning·o matchotna nangao ga·akenga. Dakemna da·ode angade pringnin 5 bajinin an·tangni kamko dondingpilemo, dondingpile da·ode re·na nangao ga·akenga. Unigimin na·songba sakantian angni ia, angni bachi re·angengachim aro anga maiko dakna am·engachim, chu·gimikkoda anga mesokatnade man·jawaha, mainano mangba uchi gitik gitaksa emergency-nasa nangenga ine angba re·angpaenga. Unigimin, bye bye. Sal ding·akpilen. Dodoangpilen kosakchisade. Giljachi re·engaha. Songoni sokbaimina giljachi re·engaha. Mikka wasrangjok. Giljako srapna re·bade re·barachim. Srapagenkon. Mikka wasisengaha indiba. Ian sokaha. Nibo. Ian Mother Mary-ni rosary-ko mingani ong·enga. Nikemna manderang bilongen. Neng·engjokma? Neng·engjok. Nang pajong aeroplane watke nakna? Hauno ka·bo baba. Nang ka·ini bo. Ka·bo de. Chaat-kosa cha·na re·barachim. Chaat dongja. Mano? Ira dongachim. Aya, mesa ma·sijangde chaat ni cha·na re·barachim ara. I don't know. हो गया क्या? पानी P low. Photo ba video? Video. Di photo ko start ko. Oh, maiko agangen, neng·bejok. Da·alde pringonin re·angaha, 5 bajini re·anga. Uni ja·mano pilak kamrangan uarangchin matchotjok. Dakemina da·ode angade mirangkoba cha·nan arataha. Song·naba aratjok. Dakemina da·alni salode me·asa dakpile angaba up down re·angjok aro degen dakronga angade. Baskobade seng·gnang re·angemingna aro re·bapilaia, mainanoba angaba duty donga, school donga, dakemina da·ode bilongen heavy class-rang ong·a. Uni gimin course-rangko matchotna nangani gimin absent ka·naba man·ja aro je school-o anga ka·engachim uarangode absent ka·jokode CL-rangba, CL-ni agana, absent-rang on·titi ka·jokode salary-rangba cut ka·aia. Uni gimin bilongen neng·jok guys, angade da·alde. Tusina sikengaha, da·o walni 10 baji ong·nakengjok. Uni gimin guys, da·alni videode iasan. Aro anga na·songna changgipino Shillongchi re·angtaiahao namgipa biaprangko mesokatgen. Indakemina da·alde an·tangde emergency nangani ong·esa gitik gitak re·angaiaha mo. Unigimin ripengskarangko grongna mamungba man·bajaha, kema ka·aibojok. Indakemina da·alni bakode ian. Ka·sapae mo, ka·sapae ia angni channel-ko subscribe ka·pabo, indakemina like ka·pabo. Na·songko mitelbegen. Unigimin sakantikon. Bye bye, all.